Dengkur atau suara ngorok seringkali mengganggu orang lain saat tidur. Tak hanya itu, ngorok juga dapat membahayakan kesehatan. Anda bisa melakukan sejumlah cara menghilangkan ngorok saat tidur. Berikut cara menghilangkan ngorok saat tidur. 1. Memiringkan posisi badan. Cobalah tidur dalam kondisi posisi badan miring ke kiri atau ke kanan. Cara ini dapat mencegah ngorok. Jika seseorang mengorok, Anda juga bisa memiringkan badannya agar berhenti mendengkur. Memiringkan badan dapat mencegah lidah jatuh ke belakang sehingga tidak mengorok. 2. Tidur tengkurap. Selain memiringkan posisi badan, tidur tengkurap juga dapat menghilangkan dan mencegah dengkuran. 3. Tidak minum obat tidur. Sejumlah obat-obatan dapat memicu mengorok. Beberapa obat memiliki efek melemaskan otot sehingga membuat lidah jatuh ke belakang dan menyebabkan mengorok. 4. Tidak merokok. Merokok merupakan salah satu faktor resiko atau peningkatan resiko seseorang mengalami sleep apnea yang menimbulkan dengkuran. 5. Obesitas. Orang yang kelebihan berat badan juga berisiko lebih tinggi mengalami mengorok. Sejumlah lemak di tenggorokan dapat mempersempit jalannya pernapasan dan menimbulkan suara dengkuran. Orang dengan obesitas juga berisiko lebih tinggi mengalami sleep apnea sehingga mengorok saat tidur. Oleh karena itu, cobalah untuk tidak merokok, menjaga berat badan agar tetap ideal, tidak minum obat tidur, tidur miring dan tengkurap untuk menghilangkan suara dengkuran. Jika ngorok tidak hilang saat tidur miring atau tengkurap, periksakan ke dokter untuk mendapatkan diagnosis dan pengobatan yang tepat. Periksakan pula ngorok yang terus terdengar setiap malam. Ngorok yang dibiarkan dikaitkan dengan penyakit jantung, stroke, hipertensi, dan demensia.